Vinaka, au vakavinavinaka tale vua na Kalou ena gauna vinaka nikua, ni rawa ni donuya tale mai dua na gauna oqo vei keda. Au veikidavaki tiko vei kemuni na turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, kemuni kece sara o ni na donuya na veitalanoa se na itukutuku eda na veivukei kina nikua. Ka au na vinakata meu sa na tekivu ena dua na sere. Au nuitaka ni o ni na marautaka na itukutuku ni sere oqo. Sere vakavalagi tiko, na sere au na laga nikua, dua au na laga e liu, au na qai laga tale e dua ni oti na soqo nikua. Na ulutaga ni sere oqo e tukuna tiko, the people need the Lord. We need the Lord. Eda gadreva na Kalou. Why? Without him we are nothing. Au dau tukuna tiko ni sa yali ga na Kalou, eda na sega ni rawata e dua na ka. Gauna buli kina na tamata, kemuni na turaga kei na marama, sa davo tu na dagodago oya, na qele oya, sega tu ni rawa ni vakasama, sega ni cakacaka rawa tu na nona vakanananu, ka qele wale sara tu ga. Sega ni rai ni matana, sega ni kilai na roka ni yagona. Me yacova na gauna sa ceguva kina na Kalou vua na cegu ni bula. Na gauna sa ceguva oti kina o koya na icegu ni bula oya, qai yaco me ka bula na tamata oya. Became a living soul na turaga se tamata oya. Ia na kemu italanoa vata na kequ italanoa. Nikua, kemuni na veiwekani, eda bula tu ena kaukauwa oya, baleta ni tiko e lomada na icegu ni bula. Tukuna o Jope, when the Spirit of God is within my nostril, ni se tiko e qara ni ucuna na icegu ya, that Spirit of God. E? Keda, kemuni na veiwekani, ka ni vakaciriloloma vei keda, ia, ni da guilecava, kemuni na veiwekani, that we are human beings, or we are living beings and alive by the Spirit of God. Ya na vosa e cavuta kina na Gone Turaga o Jisu Karisito, tukuna o koya, ena gauna nei Noa, e cavuta na Kalou, "My spirit shall not strive with man, for man also is flesh." So while man was in the flesh, there was the controlling power of the Spirit of God. Me rawa vua na tamata oqo me ucuya tiko na Kalou ka itovo vata na Kalou. Ia nikua, kemuni na veiwekani, na ka e cakava na ivalavala ca is to separate us. Au vinakata meu tekivu e dua na sere oqo, People Need the Lord. Every day they pass me by, I can see it in their eyes. Empty people filled with care, headed who knows where. On they go through private pain, leaving fear to fear. People need the Lord. People need the Lord. At the end of broken dreams is the open door. People need the Lord. People need the Lord. When will we realize that we must give our lives? People need the Lord. People need the Lord. Amen. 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 Au sa na sureti keda ena gauna oqo me lolou e dua na masu vakacabori na noda veiwasei ena siga vinaka nikua. Tamai keimami mai lomalagi, me vakarokorokotaki na yacamuni. Oh, we need you, Lord. We need you. Keimami gadrevi kemuni na neimami Kalou. Ni vukei keimami edai me rawa ni keimami veitalanoataka na nomuni loloma kei na nomuni kaukauwa kei na dina ni kosipeli o ni sa biuta tiko vei keimami na itukutuku vinaka ena kena rawati na bula. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni loloma. Dua na gauna ni veivakayadrati ena siga vinaka nikua, ena vuku ni yacamuni Jisu, neimami isoro, neimami iVakabula, neimami Turaga talega. Emeni. Sa vinaka. Au sa na vinakata meda na tekivu nikua ena itukutuku lekaleka eda na veiwasei kina, ka noqu masu ni na rawa ni na bless-taki keda na itukutuku oqo ena siga vinaka edai. Vinaka vakalevu. Sa da tekivu sara. Au mai tini tiko ena noa ena itukutuku oqo ena Maciu na wase 13 ena tikina e 12. E tukuna vaqo na kena vosa vavalagi: For whosoever hath, to him shall be given, and he shall have more abundance. But whosoever hath not, from him shall be taken away even that he hath. Therefore I speak to them in parables, because they see not, and hearing they hear not, neither do they understand. Right? Na rai qo dua na ka e yaco tiko, kemuni na veiwekani, koya au vinakata me rawa ni da veitalanoa kina nikua. Oya, ni sa tu qo e dua na kumukumu tamata, kemuni na veiwekani, vosa tiko vei ira o Jisu Karisito, qai tukuna na Gone Turaga o Jisu Karisito ni era rai tiko, era sega ni raica rawa na ka. Sega ni vakaibalebale rawa vei ira na ka. Era rogo tiko, era rogoca tiko na ka, ia era sega ni mani kila sara na ka era rogoca. Sa rauta me tukuna o Jisu Karisito ena vuqa na gauna, o koya sa mani vakadaligana me mani rogoca sara. Ya na vanua au vinakata meu tekivu kina nikua vei keda na luve ni Kalou, na itukutuku oqo eda veiwasei tiko kina na kena ikuri nikua. Luke na wase 8 ena tikina e 10, au vinakata meu wilika na vosa vavalagi ena tikina oqo, me yacova na tikina e 12. And he said, Unto you it is given the mysteries of the kingdom of God, but to others in parables. Sa wase rua i ke na ikumukumu ni noda ilakolako. E dua, veitalanoa na Gone Turaga o Jisu Karisito vei ira ena itukutuku sara ga e vinakata me kilai. E dua tale na ikumukumu, they could not understand, they need to hear it in parables. Na vosa vakatautauvata. Okay? So, au nuitaka kemuni na veiwekani ni vakasama vata tale ga oqo a vosa kina o Paula, tukuna o koya, so vei keda eda gunu sucu tiko, da sega ni kania na kakana kaukauwa, kakana dina. Baleta ni so sa qai cavukalawa mai na itukutuku, so sa tiko dede. Rawa ni da veitalanoa ena titobu ni tukutuku veitalanoataki tiko oqo. Okay? Luke na wase 8 tiko ga ena tikina e 11, qai tukuna vaqo na nona vosa vakatautauvata tiko o Jisu Karisito, qai vakamacalataka tiko o koya, o koya na daukakaburaki. Qai tukuni vaqo na Gone Turaga o Jisu Karisito, the seed, ko na sore ni kau ko kaburaki tiko qo is the word of God. E? Nanuma tiko, faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. E rawa na vakabauta ena vakarorogo, ia ena vakarorogo ena vosa ni Kalou. Ena kena vakadewa vavalagi e tukuni tiko vaqo, hearing by the word of God. Dua na vakabauta, kemuni na veiwekani, me rawa ni cakacakataki kina na bula ni dua na tamata ena nona toso ena kaukauwa ni vosa ni Kalou ena lomana na turaga kei na marama qo. Me rawa ni cakava o koya na nona digidigi kei na nona vakanananu kei na nona vakasama kei na veika kece e cakava, me mai principle tu se yavu, foundation ni nona vakatulewa na tamata oqo, e caka tu ena dela ni vosa ni Kalou. Sa rauta me tukuna na vosa ni Kalou, kemuni na veiwekani, that it is impossible to please God without faith. E dredre sara ni da vakamarautaka na Kalou se me vinakati keda na Kalou kevaka e sega na vakabauta. So faith is very important. Qai tukuni ni o ira na ikumukumu tamata era na bula tiko ena iotioti ni gauna oqo, they will have faith. Qai tukuni vaqo na Gone Turaga o Jisu Karisito ena nona vakamacalataka tiko o koya na vosa ni Kalou, koya kaburaki tiko, koya na dau kakaburaki yani, sa mai vakamacala, tukuna o koya ni vosa ni Kalou oqo, koya sara na sere ni kau koya kaburaki tiko ya. Vakatautauvatataki tiko na sore ni kau kei na vosa ni Kalou. Tikina e 12. Those by the wayside are they that hear. Rogoca. O ira era tiko ena bati ni gaunisala, o ira era rogoca na vosa ni Kalou. Then cometh the devil and taketh away the word out of their heart, lest they should believe or be saved. Me rawa ni vakabulai e dua na tamata, you need to believe. Rogoca qo. And to be able to believe, you need to have the word of God in your heart. E rogoca na ka vakadomobula qo, kemuni na veiwekani. That the devil rawa sara ga ni kauta tani mai from your heart the word of God. He has the power to go into your heart and take out that word of God, koya na sore ni kau qo. Qo e dua na kumukumu, kemuni na veiwekani. Raica, kemuni na veiwekani, eda veivala tiko kei na dua na kaukauwa iko na sega ni rawa ni qaqa kina. O na sega ni rawa ni qaqa kina vakavo that you have the word of God. And even that is not enough, kemuni na veiwekani. Having the word that bringeth faith is not enough. E tukuna na vosa ni Kalou ni o ira era rawata na bula, kemuni na veiwekani, turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, ni vakarorogo tiko ena gauna oqo, e tukuni that they have the faith of Jesus. How can one have the faith of Jesus? Rogoca qo, by having Jesus in him. So real faith, kemuni na veiwekani, ena nona volavola o Paula, tukuna o koya me tiko vakadua e lomamudou o Karisito ena vakabauta. Dau yavutaki tu ena loloma. Vakawakana sara tu ga na bula ni tamata, yavutaki tu ena loloma, ni sa tiko vakadua e lomamudou o Karisito. And that is faith. And Christ is the word. Sa raica na veiwekani tiko qo, kemuni na veiwekani, turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. Tukutuku bibi e noda nikua, ia au vinakata meu address taka nikua, kemuni na veiwekani, turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, ni vakarorogo tiko, na kena vakadomobula ni ka e rawa ni cakava na vu ni ca. Me rawa ni lakova o koya na vanua sara ga e tabu ena bula ni tamata, lai snatch taka mai kina o koya na vosa ni Kalou. So vei ira e toka vei ira vakalailai na vosa ni Kalou, kila na ka e cakava o Setani, lako yani, he takes it away. Takes it away. And what happens to this person? Cava sa na yaco na nomu bula kei na noqu bula? We have no faith and we cannot please God. Eh? Excuse me. Ena tikina e 18 ena Luke, ena tikina e 13 ena Luke na wase 8 tu ga oqo, sa qai vakamacala tale o Jisu Karisito, dua tale na ikumukumu, rogoca. They on the rock, o ira na veisore ni kau oqo era tau ena dela ni vatu, are they which when they hear and receive the word of God with joy. Era rogoca na vosa ni Kalou sa ra marautaka. Ena dua na vosa vakatautauvata oqo, ena dua na draki ni bula oqo e tiko kina na nomu bula kei na noqu bula. Rogoca, marautaka. And these have not root, qai sega ni vakawakana na nodra bula. Kena ibalebale oqo, rogoca, e sega ni vuataka rawa mai na loloma oqo na bula ni tamata oqo. No root na nona bula. For a while they believe, and in a time of temptation they fall away. Era tiko ga, da raica tiko eso ena nodra bula vakalotu, era tiko tiko ga, gauna e kacivi kina me caka e dua na ka, they are not there. Era vakaulubale. Levu na kena veiulubale eda cakava. Sa tekivu me kune tiko na vakatakilakila oqo, kemuni na veiwekani, ena ka e rawa ni cakava na bula ni tamata ni sega ni vakawakana na nona lotu. Lako ga mai valenilotu, gauna kacivi kina na soqo, sa tiko ga e dua na kumukumu lailai. O ira era marautaka tiko, are always there. A rogoca tiko na nona veitalanoa, dua na ikumukumu, cauravou kei na gone yalewa, sa cavuta tiko e dua na marama, dua na gone yalewa, na kena bibi meda dau tiko ena gauna eda veitalanoa kina vata kei koya na Kalou. Cava e yaco vua na tamata qo? Rogoca, sori ni kau ya se bera ni tau tiko ena dela ni dua na qele vinaka. Baleta cava? Rogoca qo. Harden tiko na lomada i loma. Sa rui kaukauwa na lomada. Vakavatu sara tu ga. Vaka na vatu na lomamu. Sega ni kune rawa kina na bula, se dua na chance me rawa ni bula na vosa ni Kalou ena dua na yalo ni tamata e vatu tu. E? The heart of stone. Ena tikina e 14 qai tukuni, "And they which fell among the thorns are they which when they heard go forth and are choked with the cares and the riches and the pleasures of this life." Rogoca. O ira lutu ena co vakavotona, na wa vakavotona. Qo o ira, era absorb-taki na nodra bula. E choke-taki sara, kidomoki na nodra lotu, nodra bula vakayalo, ena ka qo, rogoca. Riches and the pleasures of this life. Ia qo vunautaki tiko na noda dui valenilotu na itukutuku qo ni prosperity. Ni na levu nomu iyau ena dela ni vuravura qo, qarauna vakavinaka kemuni na veiwekani. Baleta qori sara na ka ena kidomoka na nomu bula vakayalo. Okay, rogoca. And bring forth no fruit to perfection. Cava sa na qai yaco ga? Eda na qai tukuna that we can be perfect. A raica? Sa dua na ikumukumu ni vakabauta ena so na vakatagedegede, so sa tukuna, you can't be perfect. And the Lord is saying, "Be ye perfect, even as your Father in heaven is perfect." Eda kaya we can't be perfect. Qai tukuna na vosa ni Kalou, with men it is impossible, but not with God. When Christ is in you, rogoca qo, when you have the mind of Christ, when you open your heart to Christ, you can be perfect, even as your Father in heaven is perfect. Na leqa qo, kemuni na veiwekani, we beholding the riches and the pleasures of this world. Sarava na kena qito, eda marautaka na kena lasa, eda vakasaqara na kena iyau kei na kena bula. E tukuna na Kalou, love not the world. Na vanua ga o na biuta kina na nomu loloma, rogoca, tiko tale ga kina na lomamu. Gona itukutuku bibi, kemuni na turaga kei na marama. Mo nuitaka ni da marautaka, rogoca. Very simple, very basic na itukutuku eda veitalanoa tiko kina qo. Au a tukuna tiko na noa, kevaka e dua na ka e bibi ena gauna ni noda lotu, ena iotioti ni gauna qo, just before Christ comes back, oya meda taroga na taro qo, au na rawata na bula se sega? Salvation is the most important thing e vinakata na Kalou. Sa cavuta tiko o koya, cava kena yaga vua na tamata me rawati vuravura qai vakayalia na nona bula. Cauravou kei na gone yalewa, bolei na nomu bula nikua. Cava o vakaraica tiko? Tu i vei na nomu plan? Are you planning for the things of this world? Are you planning for the kingdom of heaven? If you want the kingdom, edaidai na gauna meda vakasaqara kina. Seek ye first the kingdom of God. Rogoca, tikina e 18, 15, sa qai tukuna vaqo. But that on the good ground are they which an honest and good heart. Rogoca, having heard the word, keep it. Honest, tamata dina ka dodonu, with a good heart, tamata loma vinaka. A kunikuni dredre ya. A sega ni qai kilai na yalo ni tamata. No one knows na yalo ni tamata. Sa kune dredre na tamata who are so honest, tamata dina, man. So true. Qai tamata yalo vinaka, sa sega ni qai kune. Qai tukuni vaqo, na gauna era rogoca kina na vosa ni Kalou, rogoca. Era karona na vosa ni Kalou. How do you hear the word of God? Oya kemuni na veiwekani, turaga kei na marama, sa rui bibi na noda vakarautaka vakavinaka na lomada ena gauna eda vakarau veitaratara kina vua na Kalou. Baleta kevaka e sega, eda na vakasavuligataka. We will carelessly come to God. Rogoca qo, and will not hear his voice. We will read his words, but not hear his voice. Qo dua na itukutuku talei ka dina, rogoca kemuni veiwekani. Because faith cometh by hearing the word of God. Not by listening or by reading, but by hearing. Do you hear God's word? Dua na ka e binibini tamata, kemuni na turaga kei na marama, au a tukuna tiko, era na vakacalakataka na nodra vakabauta ni otioti ni gauna oqo, because they will be hearing man's voice. Era na vakarogoca tiko na domo ni tamata. Era sega ni rogoca na vosa ni Kalou, era sega ni rogoca na domo ni Kalou. Ka vei ira ya, na tamata yadua, turaga kei na marama, era rogoca na domo ni Kalou, rogoca. Era sega ni yavalati rawa na nodra bula. Baleta au sega ni rogoca na itukutuku oqo mai vua na noqu italatala, au sega ni rogoca mai vua e dua. Ena gauna cavuta kina o talatala na vosa ni Kalou, ena vakabauta, I receive it that it is the word of God. Sa nuitaka ni na vukei iko nikua, kemuni veiwekani, turaga kei na marama, au kila ni o marautaka tiko. Rogoca na Jeremaia na wase 17, tikina e 9. The heart is deceitful above all things. Veivakaisini, excuse me. Veika kece ga, the heart is the most deceitful. Qai tukuni, and desperately wicked. Dua na ka na nona saga tu ga na yalo oqo me cakava na ka e sega ni dodonu. Qai tukuni, who can know it? O cei ena kila rawa? E tukuni, it is I the Lord that search the heart. Na Kalou taudua ga nona yalava ya me vakaraica na yalo ni tamata. Vakatovolea na kena yavu. Even to give every man according to his ways and according to the fruit of his doing. Nona cakacaka na Kalou ya, kemuni veiwekani. Kila na ka da qai dau cakava na tamata. Na da qito sara na tamata, eda dau vinakata we search the heart. Mo sega, tamata ca na tamata, kila vakacava, sega, baleta, oh, and you want to try and understand the evil heart of someone, that by beholding that heart, cava e yaco vei iko? Iko tale ga ena tarai iko na ca kei na revurevu ni ka o vakaraica tiko. Ni keda na veisau ga na tamata me vaka na ka eda vakaraica. The heart is very important, kemuni veiwekani, dua na ka na veivakaisini. And we, keda na itubutubu, we need to train our mind to be able to understand the heart. O ira na luveda. Do they really understand what we're doing? Do they really know that there is a kingdom of God that we are preparing for? Do they really know the way, the truth, and the light of the Word of God in Christ? Era kila na ivalavala dina ni bula me vaka e dua na tamata vakabauta, tamata lotu. Na ivalavala ni rai e dodonu me lako. Do they have, or do we have an experience of what it is like to walk in the Spirit of God and not fulfill the lust of the flesh? Eda understand-taka tiko li na turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, that if this heart cannot be changed by the power of the Word of God, by the power of Christ, then I cannot make it to the kingdom. My heart needs to be changed. Ya na vuna tukuna kina o Jisu Karisito, au sa sega ni qai via kila e dua na ka ni kemudou maliwa, o Karisito ga kei na nona luvako ena kauveilatai. Koya e vakayadua e via muri au, tukuna o Jisu Karisito, me cava? Must deny self. Take up your cross and follow him. I vei na ilakolako ni tamata e taura cake na nona kauveilatai? Ki na cava? Ki na mate. Sa rauta me tukuna na Gone Turaga o Jisu Karisito, koya e vakayadua e vakayalia na nona bula ena vukuqu, ena maroroya. Qo na gauna, kemuni na veiwekani, na itukutuku qo me vakayadrati keda, e? Ke sa tiko e lomana e dua na tamata o Karisito, na cava e dodonu me kune ena nona tamata oqo? Nona bula na tamata oqo, tukuna o Jisu Karisito, yaco me vou na ka kece ga. Ka kece ga sa yaco me vou. Is your mind being transformed today? Kevaka e sega, kemuni na veiwekani, au kerea, stay tuned ena noda veiwasei qo me rawa ni da raica na cava soti na ka e tu rawa ni vukei kina na noqu bula. Baleta qo, at this very moment, it is not important na isoqosoqo lotu cava o tiko kina. It is important o sa rawata na bula se sega. Maumau wale, kemuni na veiwekani, cava na kena yaga vua na tamata me rawata tu na veika ena dela ni vuravura qo qai vakayalia na nona bula. E balebale ni vosa ya, ni ko na vaya rawata na veika ena vuravura oqo, na vakayalia na nomu bula. Rogoca kemuni veiwekani. So nikua sa kena gauna meda na vakayadrati na noda bula. Meda vakananumi tale na nona loloma na Kalou vei iko vata kei au. We cannot have both. Rogoca na ka e tukuna na Same na wase 51, tikina e 17, era na veitiki ni Vola Tabu talei eda dau rogoca, eda dau cavuti vei keda. A isoro vua na Kalou na yalo sa raramusumusu, na yalo sa ramusu ka bibivoro, ko ni na sega ni cata na Kalou. Rogoca. Kalou e raica vinaka tu na noda lako yani veisiga e valenilotu. Ya na vuna kemuni na veiwekani e cavuta kina na dauvolavola rogorogo vinaka oqo, dau marautaka na nona ivola na marama oqo, e tukuna o koya, in order for men to keep the Sabbath holy, men themselves must first be holy. Sega ni rawa ni dua e marautaka na nona Siga Tabu ka nanuma ni na mai maroroya na savasava ni Siga Tabu, rogoca, ke sega ni savasava na lomana. Ia oqo na draki ni bula ni tamata, turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, e marautaka na Kalou. Tamata e ramusu na lomana. Ko na yalo vata ya e ramusu, bibivoro, ko ni sa sega ni cata na Kalou. Kemuni na veiwekani, turaga kei na marama, ni na raica na issue e tiko vei keda na tamata, ko e sega ni rawa ni na rawati kina na bula, is our heart needs to change. There is no power. Sega ni dua na vanua ni veisele, sega ni dua na vuku, sega ni dua na kila ka, no institution e tu ena dela ni vuravura oqo that has the power to change a man's heart, but only God. But if we are willing to submit our hearts to God, then He is capable, very capable of giving you a new heart. For in these last days, God has promised that He will give those who seek Him a new heart. Those who are willing to give up their life for the gospel of Christ. And this is the good news, kemuni na veiwekani. Na kosipeli qo is the good news for you and me. Baleta ni o na raica na ivakatagedegede ni bula sa yacova na tamata kei na lolovira ni vanua butobuto, vakasisila, kei na ka sa cakava tu na vu ni ca ena noda bula. It is just impossible that we will inherit eternal life. But if we submit our heart fully to God, He is very capable of giving you the gift of eternal life, and it is free. Very free, kemuni na veiwekani. Nikua sa tekivu butobuto na vuravura. We fear, we have this fear that if I give my life to Christ, I know I will not have anything on this world. Kua ni leqataka ya. It has never entered into the hearts of men what God has prepared for them that love Him. Tatakube ena matanitu ya. Se koya na itukutuku ena noda nikua. Sa noqu masu kemuni na veiwekani, na vukei keda na Kalou. Au vinakata meu laga tale na iotioti ni sere vei keda. Au digitaka tiko e rua na sere nikua vei keda, nuitaka ni na vukei iko na itukutuku qo. Na iotioti ni sere qo e tukuna tiko na kena vavalagi, e tukuna tiko na qaqa sere that He knows your name. He knows my name. Da lako tu i tauni ena vanua eda vulagi kina. O keda na iTaukei, ni gauna da sota kina vakaitaukei, da na veiraici baleta we know each other by face. Na au raica ga au kila qo kai Viti qo. Kauta mai vei au na vakacegu niu kila ni qo i kai Viti. Baleta qo sa tu na wekaqu. O lai vuli valagi. Ya na experience au lako curuma, au kila eda lako curuma vei keda, eda lako vulagi valagi, meda lai raici ira na wekada vakayago, vakadra ena vanua eda taukei kina, na gauna eda sota kina. Nikua au via tukuna vei iko, tiko tale e dua na veiwekani, uasivita na veiwekani qori. Koya e drau sota tiko ena veisiga, He knows your name. Otioti ni noda sere nikua, me tani na vukei keda na Kalou. Okay. deformed my heart before even time began. All my life was in His hands. He knows my name. He knows my every thought. He sees each tears that falls and hears me when I call. I have a Father. He calls me His own. He'll never leave me, no matter where I go. He knows my name. He knows my every thought. He sees each tears that falls and hears me when I call. I have a Maker. He formed my heart before even time began. My life was in His hands. He knows my name. He knows my every thought. He sees each tears that falls and hears me when I call. And hears me when I call. And hears me when I call. Amen. You have a maker, you have a creator, and he knows your name. Sa nuitaka ni na vukei keda na itukutuku ya. Kerea me lou na uluda, dua na noda masu. Tamai keimami mai lomalagi, vinaka vakalevu na nomuni loloma. Vinaka vakalevu na dina ni nomuni vosa. Lord, as we seek you, as we seek your knowledge and wisdom, we ask you, Lord, to enlighten our hearts. Me rawa ni keimami raici kemuni. Ni vukei keimami. Sa rairai luluqa beka na neimami lotu, neimami na kamikamica ni neimami lako vata kei kemuni. Keimami kerea me vakavoutaki na neimami loloma, me vaka na neimami loloma taumada vei kemuni na neimami Kalou. Ni vukei keimami. Nikua ya keimami raica rawa, Turaga, na ka vakadomobula e rawa ni cakava o vuravura ena neimami vakaraici koya. Sa rauta me dau malumalumu na lotu, a yali na kamikamica ni sokalou vei kemuni, ni keimami vakaraici vuravura tu, saga na iyau ni vuravura oqo. Ni vukei keimami edai, neimami Kalou, e masu, e kerea na nomuni maroroya na lomai keimami ki na gauna e tarava. Ena vuku saka ni yacamuni Jisu, neimami isoro ka neimami iVakabula taudua ga. Emeni. Emeni. Vinaka vakalevu turaga kei na marama, vinaka vakalevu na nomu gauna. Marautaka, au doka, au kerea ke rawa ni o share-taka na itukutuku vinaka oqo. Nomu dabe vakamatavuvale, ni sarava vakaveiwatini, raica vakamalua, sa na tekivu titobu tiko na noda rai ena nona vosa na Kalou ena gauna e tarava. Meda na qai sota tale. God bless you. Moce mada. Vinaka saka vakalevu.